Sarihutia long APHLC atum 6th Schedule Awareness Program ka mass joining amei kangnipon. Lakhaingkoi Rapon Nilip constituency ke parlo Sarihuti LP School playground along APHLC atum 6th Schedule Awareness Program ka mass joining amei ke padupon. Patumi phai kunia check loni phai krei siarni APHLC atum 6th Schedule Awareness Program ka mass joining amei along jai katha retired IAS officer lapen APHLC Central Committee pen kewang atum pen 6th Schedule ajakong alam the jumesen pen thante kan. Bangso amei along Central Committee pen kewang aluhi sarpolake jai katha retired IAS officer Mepu Central Committee Rajesh Tiso Dun Mepu Kursing Timung Samson Tiron Lapen Rajan Timung atum chetongdon. Bangso amei along Sarihuti arada tum pencenglok sarkari gaunbura lapen rongame kardo an chirap cheto dunsi mesen pen mei pijut ponlo. Elitum abang po bangali adon abang don plikepra po pinindak na join dun. Ke ong nay ke BJP lapen ASDC pen Congress pen anat lo na join independent tum do independent ong nay lo dak na join dun ho. Nanti lah pini ke lah dak Sarihuti hawa bate Sarihuti pulling long si long so joining lapen awareness program padul. Nanti pinangan nadim lapen dak Sarihuti mata notice nang le lola tiger forest so betha lapen pinang ong dung ting ke tiger forest ke paciplang je fan lapen eviction lai ha betha. Nah tum ahin ben kupilo pacini kai. Nitung ka chini ateng ke la Central Reserve Forest mane Central boli lo Reserve Forest bolote Central lo Central la ke la Forest Reserve bolote Central Government la pendak Council tum ajakong do cerapet ni State Government Bangali State Autonomous State Autonomous Council ang Autonomous Sixth Schedule Autonomous Area ang tanno te la ke State Government ben Central tum si silami non dak bangke Central pen dak itu Council itu si silam nai ante nelitum ke claim dia bangke la 6th Schedule ateng ben si claim po lake 6th Schedule ateng ben si claim po dak tribal atum tribal areas po pojo tribal atum aning ke hang ko pilo la si claim po netum ingnar te ke pavede khangjang nai pule ke pugali te ke ingnar do tame sita non ke theklong ke aprang pen langdam lote Guwahati non mati Guwahati Tezpur matahala isi ihi anatu kopia ajaka pumayong do hala do lapen ke dak bonda lapen nun mati la anda teke ignara kadim sai selo la chan mari pen matalo andela asamis bongalia tungye bang nang plung et lo kedi hala dak pen nang plung et pe do de det kedi alang tum ahem chikim tip ke lapot ni tum ta la ni tum a prang pen karbia rona ting pen ni tum la ronga sara tum la pen servant kepatum ram hok kacipitang adim antuke ni tum la ke forest reserve pavidet nang ji pusineli tum puvek ji la ke la pen tribal itum karbia tum dame reng ma tum dame syama tum dame garo tum dame la dak ke doji phansi ne tum putip je la bangke ne tum council along chet resolution ended ji la pen state government along ne tum chet dan ji la pen state government along la da bang forest reserve state government bhanda parju ji seta ne tum central government long chet dan bagi MP ang hailote la pen MP la pen ne tum council tu ne tum la ke chet dan vek ji la ke la da ke la pang solong leke teke ingnar phan pichot nang ipu ke ne tum kroi kri la ke la pen ne tum un vek ji la bang ke ni pusi pudun bom lo le sita itum rong itum if vote ki pi chok che det ke itum BJP phan Congress phan pirong ke la hello itum ke chok che independent tu phan pirong ke amalang litum hai rong lo BJP Congress tum hai rong lo amalang litum ke hala tum ke itum phan ke raya party ke leader ke hala ke national party pina hala tum high commando ha Delhi pen sinange pu ha Dispur pen sinange pu order na pi hala tum phan hala tum hanke corruption pape claim lo akahi no kam an pape claim lo CUM minister tum banta hala tum bana corruption rosi pensi corruption a ri pensi hala tum ban kokrai lo ke hala tum ning je un e thangta chedan un e hala tum eviction da
eviction ta hala PGR VGR long eviction paper claim kledet hala Uttar Borbil long paper eviction claim kledet hala Kheroni long paper eviction claim kledet hala daksi eviction nangi PGR VGR along pensi hala tum paper eviction sedet karbia dom phan election tang det pen karbia rong ko pumayong ta rong amen ho na rong pangthir pu rong pangthir pen pia posi karbia dom phan eviction rong la pen non ta along ka prek ta karbia rong lok se eviction ji ponon ke claim pia pot lo hala dak pia pot claim dam un edet la ke claim back na ya thai ke claim back ne thai ke claim un e theke ke claim clear theke alang litum la ke national party penak high commando la pen alang litum corruption ari pen alang litum han kokre ang hodip het tang tum phan la posi chedan ni la sinil litung e corruption da claim ple la pen ni litung ga high command ha Delhi pen dispur alam to ni litung ga arjuje det ji la pen ke Delhi along ka chedan ngi aron ateng pen ni litung tika aron ben si chedan ngi ar lu ka pi lut akam hile ka pi ot akam ke ni tum kroi kri lagi ke ding pa prang chingi ke ding pa prang chingi first ni tum resolution ke autonomous state long weg nang ji non mat implement 244A aron implement serak nang ipul hello ni tum claim ji la pen ke anpar ke reading si dolo sakori ki piakam la pen hala ke chairman at ke chairtuma men electoral roll pen amen kang than la pen long le pata pen amen kang than la hu hilen ditu ke claim jing la pen tribal atom phan tribal ke do an atom phan pachelang pet ben la tom phan sakori ki pi la pen kenang jason an ke claim la pen la da la elong pen pudam wong le ni la bang so tovar hala kahin no dim pen soki hola pen body soki hola pen la dak first team la dolong ke don la bang claim back pola tuge MP election of frank ni ningje long la solam itan ni phanang pe hai long le de ma sin ni claim un ede non MP ge je tek long lu bu non MP an ye na to pa hai de lo no mang claim ge det kente o voice sari hutia sor ge ni phanang pe re nang pe hai det lo la pon nang li tum phan churu lo Karbi Anglong Choki Hola Pen Anilson Rongpha Report Biswanath Karbi Life